Potem zo bychu starého knota skoro nie puščili, neby viace tun, kiž je předtem byl. Je nam aj nitk vele povedal vo vojne a zasu kamarádža jemu češko zranenemu žutu kožanu listovku pokranili. Raz svedčiše młody knot narodnine ve garáži. Woneše za tykancom a naju vnučka ani 3 leta chceše kusk tykanca mieć. Młody knot na nju ladaše a so do garáže zubi. Da je přišel stary knot a je holčcit šlapku dał. Przy tym je so przeczylny na nas smiał. To si manželska a ja prajach moj, nitkde je so suk tornul, nitk vesele dale tak. Tola stary knot so nie viace zrabał. Nie viace długo żywy był, a młody knot wosta przy swoim. Nestroješe naju, a ty ženca ještě naju nestroji. A to šo, dokež serbsce reči moj. Kajku wutrajnost štundle člověk ma. Nitk pak je so po najnowším za něho každej za naju situacja zmieniła. Od naju przez parcelu knota widziane w zaprzychodnym susodstwie je dom pod hamor przyszł. Młody knot chceše jun kupić za swojego syna. Kiž byše do zapada šoł, so pak z cicha zase nauročił. Przy przesadzowaniu pak knot podleży. A tak so zrodzi za nas a za niego nowe położenie. Manželska dobečarja przesadzenia je Serbowka, a ryči z nami je nož serbsce. Kajka radość za nas. Nikt si pryki przez knotowu zarodu přiwołamy. Dobranie, spodobanie. A to še nie je šo. Przed krótkim kupi młoda ryze serbska swojba ze 4 dziecimi za przychodnu dylniu leżowność. W tutej swojbie so jednoż serbuje. Wundano praszachu so dzieci dają, acz nie bych chciał se ich ponowiene a utwarene dom obladać. Oka, ty byś se naszą dzieciacu stwu obladać. Wzachu woku moją manželsku za ruku, wiedziechu ju po domie, pokazachu jej rajki, woża. Dżęca jeszcze nie są swane, mama nidom zżyła przyjdzie. Potom zapocznie dziełać, hać ju hore do dzieciace jestwy. A nikt po sobu do kuchnie, a potom jeszcze tam. Wszyscy z hornього susodstwa se nasze serbowanie waża. Z nimi mamy dobry kontakt. Samo tajki, kajkiž je so tu před lictotkom haju. Z dočkami preky k susody, zo ne treba švokovo hič. Namaj tak je, kaž bychu oni hordži byli, zo maja susodov viace rečnych. Štož młodego knota nastupa mez tym tež rentna, so namaj tola hišće w tutych dniach škrička nadzieje zabwyskne. Zabwyskne so we oczomaj jeho nučka. Potem zo by so jeho syn nauročił, je swojbu założył. Bydli ze starszymaj romadže jako 3. generacja we knotec domčku. Syn, cyle ponanie, nie je jeszcze żane słoczko z namaj ryczał. Štož pak człowiek necha wierzyć. Młoda żona, nuc wudata, nas nie znaje. Tyž wona od prynjeho dnia nas nie strowi. A brneš mez nej a nama jenož tych 5 metrów było. Wona hordźe nimo najudzie, ja potom za niej ladam, a moja manželska mnie postorči, začiń hubu. Nesmiem zabyć rec, takle so dženstliši knotec tež napřečo našim potomnikam zadrža. A nitko přińdzie, czemuż ja praju, zo moa to być ta škrička nadzieje. Taj młodaj ma taj synka, 4-letnego, po takim nitko 4. generacja. Holc je mało wonka, a dysz potom poddola dom starszeju. Na wieczor na wódce przed naszymi oknami raje młody nan ze synkom kopańcu. Nic dleje hać 4 hodzinki. Potom drbi holc nuc. Mać čejne jo za ruku, holc chce wizo wonka wostać,
raz pak holc niwne do bula kopne a bul zleča do naše zarodki. Wiedzo, zo starši nebyštaj so nide prašavoj, hač smeta do naše zarody po bul přinč, kopnych hulčki bul z hulke kanonu přes put ročo. Holc so z ruki mačeri wutorne a lečeše za bulom. To so jemu lubiše, a tak so to na drugi dzień wospytowaše. Ja pytnych, holc chce, zo bych ja sobu rał. Wieso też jeho starszej to pytnyštaj. Tohodla po najnowszym cyle zade na wuce z hulčkom rajetaj. Gdyż potom pola nas nimo du, steju ja w zarodzie a činiu, kaž by chcł do bula kopnąć. Przy tym z postomaj šnypnu. Mać hulčka za ruku čejne, won pak so kemni wobroči a so posmyknie. Ma czorne oči a venimaj za mnie zabłysknie ta škrička nadzieje. Gdyż byś taj dżęca, wuj Mirčin a jeho Marta k nam na opyt přišłoj, bych imaj praju trechi. Wusko tu je, zoby mój susodej natarla plunč. Ale runie to je rola za tučne powiedki, gdyż by derbeło być samo za roman.